Catholic Relief Service hala'o serimónia enserramentu ba programa produtividade agrikultura iha Timor-Leste. Serimónia enserramentu ne'e realiza iha salaun CRS Bebora, Dili, kinta-feira, loron 27 fulan Jullu tinan ne'e. Ministru Agrikultura no Peska, Marcos da Cruz, hateten, CRS halo programa di'ak, lori matenek na'in husi Amérika, ho voluntariamente fasilita formasaun ba agrikultór sira. Voluntáriu sira-ne'e hanorin sira kona-ba oinsá mak atu kuda, jere, kuidadu no prodús sai ai-han. Atu partisipa iha eventu importante ida-ne'e, ne'ebé CRS maka halo enserramentu ba programa ida bolu dehan F2F, Farmer to Farmer, agrikultór ba agrikultór, to'os-na'in ba to'os-na'in. Katak iha ne'e sira halo programa di'ak, ne'ebé lori volunteer ka voluntáriu matenek na'in, ne'ebé voluntariamente sira fó sira-nia matenek, sira mai husi Amérika, mai CRS maka fasilita, depois ba halo formasaun, treinamentu ba ita-nia agrikultór sira. Hanorin iha área oioin, hanorin oinsá atu kuda hare, oinsá mak atu kuda, oinsá mak atu jere, kuidadu, to'o mai oinsá mak atu bele prodús sai ai-han to'o iha meza leten. Iha sorin seluk, Ministru Komérsiu no Indústria, Filipus Nino Pereira dehan, se hakarak promove setór agroindústria ba komersializa ne'e, presiza valór adisionál no espande ba merkadu, la'ós de'it iha rai-laran, maibé mós iha rai-liur, tamba la kleur tan Timor-Leste sai membru ba ASEAN. Materiál orgániku para produtu orgániku de kualidade. I segundu, kona-ba pesida orgániku. Oinsá mak ita bele produz pesida materiál orgániku para produz pesida orgániku. Bainhira nia aplika ba ami-nia rezultadu iha kampu, nia rezultadu kapás, nia fó produsaun kapás ainda. Entaun, ami fó mós treinamentu ba komunidade sira, porque ami fábrika sira. Entaun, ami fó treinamentu ba komunidade i haree komunidade progresu kapás ainda. Além de ne'e, kuandu ami iha formasaun rua ne'e, ami sei hetan problema kona-ba harvesting no packaging. Porque dala barak ami kuandu lori transporta no produsaun ne'e, 30% ne'e ba garment. Entaun, ami husu para se bele kan ami treinamentu kona-ba packaging no post harvesting no harvesting. Entaun, ami hetan treinamentu ne'e. Entaun, ikus mai, ami rezultadu ne'e di'ak kona-ba lori supermerkadu, merkadu. Uluk kuandu lori mai supermerkadu, dala barak ne'e, asal 30% ne'e garbage. Mas depois de aplika formasaun ne'e, kuaze hotu-hotu di'ak. Ne'e garbage ne'e. Inklui mós kuandu ami problema ida kona-ba, ami kuandu lori modo mai merkadu, supermerkadu, ami hetan osan. Mas oinsá atu mai, ami iha sistema. Entaun, ami usa formasaun. Entaun, oinsá mak atu rai osan. Entaun, halo kálkulu ida mak sosa, ida mak gastu, ida mak rai, ida mak. Husi rezultadu ne'e, ami fó treinamentu ba komunidade por volta Ita bele 30 uma-kain, iha Suletai, para depois halo atividade hortikultura de kualidade. I mós iha komunidade iha Ermera, iha aldeia, ho teknolojia hortikultura, inklui pesida orgániku, mós adubu orgániku, além de ne'e, uluk ami semakin lori produtu. Reportajen Epifania de Carvalho, Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.